Hais, nyob zoo, nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no peb saib xov tooj ua si yom. Laj laj nyob los peb saib xov tooj ua ke na, nkees nyob tas zog li na. Nkees nyob tshaj plaws na, hnub no tsis pais thaij nam los thiab ces nyob hauv tsev xwb na. Thiab tsis tag li ntawd los caij caij tsheb los nag hmo ib hnub ces sab sab tas zog li na, sab sab tas zog ces nyob hauv tsev no xwb os, tsis mus dab tsi li os. Hnub no nyob dawb thiab thaj ntsej muag tau zoo kawg li na. Tab sis xiam qhov tias pais ua teb tau peb hnub no ces ib nyuag dub me ntsis na. Dub zog lawm ntshe yuav tau los tu ntsej muag hnub puav thiab thiaj li mam rov qab zoo nkauj na cov phooj ywg na. Yus lub ntsej muag mas laj tu tau zoo nkauj tshaj plaws li na. Xav kom txhob txawj laus li thiab xav kom txhob txawj nphob tej ntsej muag no txhob txawj txoom li na, xav kom zoo nkauj li no nkaus xwb na. Tab sis ntshe tsam ua tsis tau li ntawd na yom. Ib hnub yuav laus zuj zus pais lawm thiab na. Ib tug tsom xov tooj tuaj rau kuv thiab na. Tau nrog cov tau tham xov tooj rau na cov phooj ywg na. Hello. Nyob zoo mas. Koj yog leej twg thiab nyob qhov twg os? Hais kuv los? Nyob rau zos Paj Nyoos thiab Mws Thaj Thoos. Koj ne? Koj nyob rau Xam Nwm los? Koj hu tuaj muaj dab tsi os? Hais ntawd no, yog tsis txom nyem xwb mas, niam muaj txoj hmoo tau li cas na? Koj yog Hmoob xeem dab tsi os? Los, es koj muaj hauj lwm dab tsi hu tuaj nrog kuv tham os? Puas yog? Es peb ua neem, yog tsis xyeej tuaj nrog peb ua neem mas. Los, yog txaj muag tau li cas na? Tsis txaj li los mas, kav tsij tuaj nrog peb ua neem os. Es nim no koj nyob li cas lawm xwb os, thiab koj lub npe hu li cas kuv tsis nco qab koj zoo os. Koj npe hu Paj Ci no los? Yog peb twb tsis muaj thiab os, yog vim li cas koj thiaj li nug li ntawd na? Los, cov phooj ywg na, nej saib na, muaj ib tug ntxhais zoo li no hu xov tooj tuaj rau kuv tias nws khaub khaub hlab na, nej saib nws na. Tu siab kawg na yom. Nej saib nws quaj quaj lawm na. Nws quaj quaj thiab nws tu siab kawg li na. Txhob quaj, txhob quaj, muaj lus dab tsi ces tham qhia rau kuv. Txhob quaj. Los, es koj txiv tso nej tseg lawm es koj niam ne? Puas yog mas, koj txiv tso nej tseg, koj niam mus yuav txiv tshiab lawm es cia koj nrog leej twg nyob? Los, es li ntawd los koj txhob quaj, txhob quaj es koj twb paub kuv, twb tseem tshuav kuv, koj kuj tuaj nrog kuv nyob thiab, koj kuj tuaj ua me ntsis nam rau kuv, seb puas muaj leej twg txhawb pab koj. Txhob quaj na, txhob quaj es muaj lus dab tsi ces tham qhia rau kuv es seb puas muaj leej twg pab txhawb koj es tuaj ua nam rau kuv thiab seb nim no puas muaj tej tug neeg ho zoo es mam li tham mam li yuav thiaj li tsis txom txom nyem os. Li ntawd los mas, yus niam yus tsis muaj niam muaj txiv lawm ces yeej yog li ntawd los mas es txhob quaj, txhob quaj es muaj lus dab tsi muaj kev chim cas los ho muab tham tham qhia rau kuv thiab na. Es koj niam pes yuav txiv dua qhov twg los? Los, es li ntawd los txhob quaj mog es koj twb paub kuv thiab lawm ces koj tuaj nrog kuv ua nam ob peb hnub es seb nim no puas muaj leej twg txhawb pab koj, seb puas muaj leej twg nyiam yus tiag tiag no los yus mam li pes ua lub neej thiab. Thaum ub kuv los kuv tsis ua li koj hais thiab, kuv niam tau ncaim peb pais lawm ces tshuav kuv txiv xwb ces kuv txiv ho pais yuav niam tshiab ces kuv txiv twb tsis hlub peb thiab, yus mam li los khwv yus lub neej xwb. Tab sis niaj hnub nim no zoo nkaus li twb ho tshuav qee yam qee qhov twb tseem zoo rau yus thiab, txhob quaj. Tsis mas, cov phooj ywg na, yog nej saib tus ntxhais ntawm no seb nej puas tau pom dua na. Tus ntxhais ntawm no nws muaj muaj kev txom nyem tas zog, nws quaj quaj na yom. Nws thiab kuv wb thaum ub wb nyob ua ke tab sis mas txij li thaum kuv los mus yuav txiv ces kuv tau ncaim nws los mus lawm. Tab kuv yog Hmoob Yaj, nws yog Hmoob Thoj na. Ces kuv tau ncaim nws los mus lawm, tshuav nim no tshuav nws txom txom nyem tas zog li, khaub khaub hlab tas zog, nej twb zoo saib nws lub tsho na, khaub khaub hlab na. Khaub khaub hlab tas zog na yom cov phooj ywg yom. Ces kuv yuav muab tham li ntawd qhia rau nej paub na, es txhob quaj quaj, tej zaum kuv yuav hu nws tuaj nrog kuv ua nam na. Tab sis ntawm qhov es nim no nws tuaj ntawd tuaj ces deb deb tas zog li na, ntshe caij tsheb yuav tsum yog peb hnub ke thiaj tuaj txog yom. Deb tas zog li na cov phooj ywg na. Es yog nej leej twg pom thiab nej leej twg nyiam no los pab hlub nws thiab na, nws txom txom nyem. Nws txiv tau ncaim lawv pais lawm, ho nws niam tau pais ua niam tshiab lawm es nim no nej leej twg pom no los ho hlub nws thiab os. Txhob quaj. Tsis mas, tsis mas li ntawd. Yog mas, Es txhob quaj, koj twb paub kuv lawm ces twb yog ib qho zoo os, es kom sib tuaj nrog kuv nyob thiab tuaj nrog kuv thaij nam nqo peb hnub es kuv mam nrhiav ib tug Hmoob rau koj tham os, es koj thiaj lub neej thiaj li tsis txom nyem os. Saib na, nws quaj quaj tas zog na, cov phooj ywg na. Li ntawd mas yeej yog li ntawd, yus txom nyem ces ho tsis yog li ntawd kawg mas. Es txhob quaj quaj, es koj puas xav tias koj yuav tuaj nrog kuv ua nam thiab os? Es koj txhob quaj, yog tias koj xav tuaj es koj tsis muaj nyiaj tuaj no los kuv mam li xa me ntsis nyiaj rau koj ua nqi tsheb koj tuaj. Li ntawd na, txhob quaj, yog tias koj xav tuaj no los kuv mam li xa me ntsis nqi tsheb rau koj, koj mam li tuaj thiab koj tuaj kuv mam li tuaj tos them nqi tsheb nam kev os. Ua li ntawd na. Li ntawd nyob zoo koj es txhob quaj. Nyob zoo na, yog cov phooj ywg yog, yog xav tias yus txom nyem los tseem tshuav tej tug los tseem txom nyem tshaj yus thiab na. Es nim no cov phooj ywg nej pom cov neeg txom txom nyem ces ho pab hlub thiab na. Kuv los thaum ub kuv kuj txom txom nyem tas zog thiab yom. Kuv niam tau ncaim peb pais lawm ces kuv txiv ho tau mus yuav dua niam tshiab ces kuv txiv pais nrog niam tshiab lawv nyob lawm. Ces kuv txiv tseg nim no kuv peb tug kwv nrog kuv nyob. Ces thaum ntawd los kuv kuj tseem me thiab, kuv nyuam qhuav muaj 12 13 xyoo thiab xwb yom. Ces kuv thiaj yog tus loj me ntsis xwb, ho kuv tus niam hluas ces kuv tus niam hluas nkauj ntxawm es kuv niam tau tag sim neej, kuv niam tau tso peb tseg ntawd ces nws tsawv nkaus tau qhov twg ces nws nyuam qhuav paub sawv tsees xwb. Ho kuv tus niam hluas yau kuv thiab kuv tus nus yau kuv ces nkawd tseem me me thiab xwb. Ces nim no peb txom txom nyem tas zog li, tsis muaj leej twg hlub peb li. Niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv los lawv muaj lawv tej me tub me nyuam coob coob, lawv yuav tsis tau yus ib yam nkaus li thiab. Ces kuv thiaj li ua ib siab xav hais tias puam chawj, yog hais tias muaj leej twg nyiam yus thiab hlub yus no los ntshe yus yuav tau mus yuav, saib yus hlub puas tau yus cov kwv no yom. Thaum ntawd ces kuv los kuj tsis muaj txoj hmoo zoo thiab, kuv los tau kuv tus txiv ces kuv tus txiv los kuj tsis hlub kuv thiab yom. Kuv los tau ib xyoos, ces nim no lawv muab kuv tus niam hluas thiab lawv muab kuv tus kwv, kuv tus nus ntawd nkawd xa coj pais zov qaib, ces tsaus ntuj zus ntxoov ntxoo los luas xwb ces poj ntxoog los nrog nkawd pw tas mus li tas mus li xwb. Thaum tus poj ntxoog los txog ces tus poj ntxoog, nim no tus twg taws twg ciaj ces tus poj ntxoog los muab tus twg taws twg tua kom tuag kom tag, ces tus poj ntxoog mam li mus nrog nkawd pw. Ua li ntawd tas li xwb, ces nim no ua rau kuv tus niam hluas tseem me me tab sis yuav pais tom teb ces nim no nws yuav tsum kauv ib daim nplooj, ces nws thiaj li kam mus, ho yog hais tias nws tsis kam, nws tsis tau ib daim nplooj, ib rauv nplooj coj los kauv ces nws yeej tsis kam mus li lawm. Ces dhau qhov ntawd los ces lawv thiaj li muab phij cuam rau kuv, lawv muab phij cuam rau kuv ces kuv thiaj li los ua lub neej laus li no lawm, ces kuv thiaj li tsis rov qab mus xyuas lawv lawm, vim rau qhov hais tias yus cov kwv kiag xwb lawv twb tsis hlub, ces yus mus los tej zaum ntshe lawv haj yam yuav tsis hlub yom, ces kuv thiaj li tsis mus lawm. Ces lawv thiaj muab kuv tus kwv thiab kuv tus niam hluas nkawd coj los tso nrog kuv nyob, ces lawv tsis yuav nkawd lawm. Ces thaum ntawd ces kuv yog nkauj Hmoob Yaj, kuv niam yug kuv yog Hmoob Thoj, ces kuv niam cov neej tsa rov qab tuaj yuav kuv rov qab mus nrog kuv niam cov neej tsa nyob. Ces lawv thiaj muab kuv tus niam hluas lawv rau kuv ces kuv thiaj coj los nrog Hmoob Thoj nyob ces kuv tus txiv thiaj tsis hlub kuv thiab thiaj tsis nyiam kuv yom. Rau qhov tias kuv tus kwv lawv coob coob ob peb leeg ces tsis nyiam kuv ces kuv tus txiv lawv thiaj li muab kuv nrauj. Kuv thiaj muab kuv nrauj ces kuv thiaj li coj kuv pab me nyuam thiab peb thiaj los ua lub neej txom txom nyem tas zog. Ces tsis muaj mov noj tsis muaj dab tsi, txom txom nyem, ces ua neeg nyob chim siab tshaj plaws li, tsis pom qab yuav hais qhia rau leej twg. Ces thaum lawv muab kuv nrauj tag ces kuv cov me nyuam thiab nim no peb cov niam tub peb thiaj los ua peb yig, ces kuv tus kwv, kuv tus niam hluas pais yuav txiv, ces thiaj ua tshoob tag rau. Ces kuv tus nus yuav poj niam, ces kuv tsis muaj nyiaj ua tshoob rau yom, ces twb tau, nws twb yuav poj niam tau peb xyoos, kuv mam li khwv tau nyiaj ces mam li ua tshoob rau kuv tus nus. Ua lub neej txom nyem thiab tu siab tshaj plaws, piav ces lub kua muag yuav los, piav ntau ces lub kua muag yuav poob ib yam li tus niam hluas puas tas ntawd yom. Tab sis tej zaum hnub puav no tej zaum kuv yuav mus tos no tuaj nrog kuv ua nees na cov phooj ywg. Es zoo siab tshaj plaws li os, yog nej leej twg pom peb cov neeg txom nyem ces thov hlub thiab na. Kuv yuav mus tos tuaj seb nws ho zoo li cas yom, kuv mam li muab nws thaij kiag rau nej saib thiab kuv mam li ho muab nws xam phaj me ntsis rau nej saib yom, hais tias nws zoo li cas na. Nyob zoo na, nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no ces kuv yuav xa nyiaj pais tos tus ntxhais ntsuag hnub ib quaj quaj na yom. Ces tam sim no kuv pais muab nyiaj rau kuv tus kwv xa pais tos nws na, vim rau qhov tias tsis tos ces tej zaum nws yuav tuaj tsis tau na yom, nws kuj hu hu kuv tau ob peb hnub no thiab. Ces kuv yuav xa qhov nyiaj pais tos nws na. Peb mus saib seb ib pliag saum no mus xa lab nyiaj seb nws puas tuaj txog li cas na. Tuaj txog no los kuv mam li muab yeem duab me ntsis rau nej saib na yom. Nyob zoo na, kuv los tsis muaj nyiaj thiab ces tej zaum xa peb xees no pais tos nws xwb na, ua me tsheb rau nws tuaj xwb yom. Noj Loob a, koj nqa qhov nyiaj no, koj pais xa nyiaj tom thab nab qha tod ib pliag koj mam los. Nyob zoo na, cov phooj ywg na, yog tus ntxhais ntsuag no ib kuv xa nyiaj pais tos ntawm na, tuaj na. Kuv yuav pais hu kom Nub Loob caij tsheb pais tos na yom. Peb mus saib seb ib pliag saum no Nub Loob mus tos tuaj txog seb zoo li cas na. Nub Loob, Nub Loob, no no kuv txib koj, koj caij tsheb koj mus tos nyam no Paj Ci. Nws hu tias nws tuaj tua nqi nram kev nrad no koj pais tos. Peb saib ib pliag saum no thiab seb Nub Loob mus tos Paj Ci tuaj txog seb zoo li cas yom. Tawm tuaj pais lawm na. Kiag zeg no na, peb ua siab ntev tos ib pliag saum no thiab ces tej zaum pom lawm na. Nyob zoo na, nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no yog hnub tshiab lawm na. Ib me pliag saum no ces Paj Ci tuaj txog lawm na yom. Ces tus ntxhais ntsuag no yeej quaj quaj rau kuv ntawd tuaj txog lawm na. Peb ua neeg nyob txhob xaiv tus muaj xwb, tus muaj tus pluag los peb hlub ib yam na. Kuv los kuv yeej ntsib txoj kev txom nyem kawg nkaus li lawm thiab na yom. Nyob zoo na, Paj Ci nkawd tuaj txog ntawm no na. Tos tau tuaj no na. Tuaj txog kiag li no na, nej saib na, tseem hnav khaub khaub hlab li no na. Tuaj Paj Ci. Peb nrog Paj Ci tham yom. Los tsev, los tsev na. Los tsev na. Saib na, khaub khaub hlab xwb na. Nyob zoo na, nyob zoo na cov phooj ywg na. Tam sim no ces Paj Ci tuaj txog yom, nyuam qhuav tuaj txog ntua zaum no, ces peb yuav pais nrog Paj Ci tham na. Seb yog vim li cas nws ho txom txom nyem thiab nws ho khaub khaub hlab tas zog na yom. Nws khaub khaub hlab heev na cov phooj ywg na. Nyob zoo Paj Ci. Ntsia pem koob no thiab mas lam thiaj pom koj mas. Txaj muag dab tsi? Nyob zoo na, tam sim no ces kuv yuav pais nrog Paj Ci tham na, seb yog Paj Ci raug kev txom nyem dab tsi yom. Es nej sawv daws nrog Paj Ci wb tham thiab os cov phooj ywg. Paj Ci, koj tuaj puas deb thiab os? Tuaj deb kawg mas. Los? Es nim no leej twg coj koj tuaj rho nyiaj os? Es kuv pais thov kom peb ib tug Hmoob no peb sawv pais rho no. Yog, kuv xav tias tej zaum ntshe tej zaum koj lam hais xwb ntshe koj yuav tsis tuaj no, tab sis hnub no koj tuaj txog ces zoo siab kawg mas. Es koj niam thiab koj txiv lawv hu li cas xwb os? Es kuv txiv hlub kuv twb tso kuv tsiaj puag thaum kuv me me os. Kuv niam twb mus yuav txiv tshiab puag thaum kuv me me, thaum kuv muaj li 4 hlis 5 hlis ntawd ces kuv niam pais yuav txiv ces kuv txiv twb tsis hlub kuv niam li. Nim no kuv niam kuv txiv twb sib nrauj tag thiab. Los, nkawd twb sib nrauj tag thiab. Es nim no koj nrog leej twg nyob xwb os? Kuv twb tsis muaj chaw nyob, kuv niam muaj muaj mob thiab, kuv niam wb nyob wb lub tsev phem phem xwb os. Los, es koj puas thaij laib koj niam tuaj rau peb saib os? Kuv twb tsis muaj xov tooj, kuv txiv lawv twb muaj xov tooj tsis laib. Yog tias lam nyob ze ces wb mam li pais muab koj niam yees duab rau sawv daws saib yom, tab sis nyob deb deb ces ntshe wb yuav pais tsis tau li. Nim no sawv daws lub siab ntshaw los thov sawv daws zam txim rau wb thiab na yom. Tab sis txawm hais tias thaij tsis pom koj niam los hnub no koj twb tuaj txog lawm ces txij hnub no mus koj xav hais tias koj yuav tuaj nrog peb ua nam los koj xav tias koj yuav tuaj pais ua zog no? Kuv twb tsis paub ib lo lus li, twb tsis paub ua dab tsi, nej kom kuv ua dab tsi ces kuv ua dab tsi. Los, ntawd ces tuaj nrog peb ua nam ob peb hnub es, yog hais tias ho muaj hauj lwm dab tsi qhov twg zoo mus no los mam li ho mus los tau mas. Li ntawd koj puas kam hais peb lo lus rau kuv cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube los sis yog rau hauv Facebook tej ntawd thiab? Li ntawd na yom, nej sawv daws ho nrog Paj Ci tham thiab seb Paj Ci ho nyiam li cas thiab. Tsis tag li ntawd los yog nej leej twg pom cov neeg txom txom nyem no los ho pab txhawb nqa nws thiab na, vim rau qhov hais tias nws txom txom nyem yom, nws khaub khaub hlab li qhov nej pom ntawm no na. Khaub hlab thiab seb nws txiv tau ncaim nws mus tau tsawg xyoo lawm, ho nws niam ho tau ncaim mus tau tsawg xyoo lawm thiab na yom. Ces nws tsis muaj lub chaw nyob thiab nws quaj quaj tas zog li thiab nws hu hu xov tooj rau kuv ntev ntev dhau los no lawm thiab yom. Ces nim no kuv thiaj li ho hu kom nws tuaj thiab ho muab yees duab rau nej saib li ntawd thiab. Ces nim no nej leej twg pom no los ho pab hlub nws thiab na. Tej zaum kuv ib leeg hlub xwb los ntshe kuv yuav hlub tsis tau thiab na yom, vim rau qhov tias kuv los kuv tsis yog ib tug neeg muaj muaj thiab kuv ho yog ib tug neeg txom nyem thiab xwb ces tej zaum yuav thov nej sawv daws pab hlub nws thiab pab txhawb nqa nws thiab na cov phooj ywg. Cia peb tus neeg ej Paj Ci nrog lawv tham peb los na, xav kom ze zog. Koj muaj lus dab tsi ces hais rau hauv no. Nyob zoo cov phooj ywg, kuv xom xom nyiam os, kuv khaub khaub hlab li no xwb os. Yog hais tias leej twg pom kuv ces hlub kuv thiab os. Es cov muaj nyiaj ces ho xa me ntsis nyiaj los hlub cov txom txom nyem ib yam kuv thiab os. Kuv txom txom nyem, kuv twb tsis muaj niam muaj txiv zoo ib yam luag tej, kuv tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo hnav li os lawm. Yog tias leej twg hlub kuv ces xa ib qho nyiaj kuv yuav khaub ncaws hnav os. Los koj muaj tsawg xyoo os? Kuv twb muaj 18 xyoo os. Koj muaj 18 xyoo los? Es koj txiv ncaim koj mus tau tsawg xyoo los koj puas paub os? Kuv txiv twb ncaim kuv mus tau 17 xyoo no. Puas yog? Ces thaum koj txiv ncaim koj mus ces koj tseem me me puas yog? Thaum kuv txiv ncaim kuv mus kuv tseem me me os. Ho koj niam ne, thaum koj niam ho mus ua niam tshiab es koj niam ho tso koj tseg ntawd ne? Thaum kuv niam mus yuav txiv tshiab ntawd, tej zaum kuv nyuam qhuav muaj 2 xyoo ntawd rau 1 xyoo ntawd xwb os. Li ntawd thiab xwb. Ces koj txiv ncaim koj mus kiag ces koj niam ncaim koj mus kiag thiab los? Yog ces koj ua lub neej nrog leej twg nyob xwb? Kuv ua lub neej nrog kuv tus nus nyob, tiam sis kuv tus nus nyuam qhuav yuav poj niam thiab txom txom nyem, kuv tus nus mus yuav tau kuv tus nyab los twb tsis hlub kuv li os. Yuav tsaus ntuj zus ces yus mus nrog lawv tej qaib tej npua mus pw qhov twg ces yus mus pw qhov tawd xwb os. Los koj tsis ntshai tsam ib chim qaib thiab npua tom koj los? Es yus ntshai los yus mus pw tom tej ib leeg yus tsis tau luag ces yus pes muab lawv ua yus viv yus ncaus, yus mus nrog lawv pw, lawv ua yus luag thiab yus ua lawv luag thiab thiaj li tau luag pw os. Puas yog? Piav tau txaus tu siab kawg na, cov phooj ywg na yom. Es yog li ntawd koj puas nco qab es koj pw tau tsawg xyoo na? Koj ua nrog qaib thiab npua pw na? Kuv yeej pw pw os, zaum no los yeej muaj tej thaum yus pais tom tej ntuj los los nag yus los tsev tsev yus leej mus pw ntawm luag tej tsev taws, luag tej qab tsag qab tsib taug ntawd, yus yeej mus pw ntawm tej ntawd, kaj ntug ces yus mam los tsev xwb os. Los ua li ntawd na, yog txom txom nyem li ntawd los hnub no koj twb paub peb thiab koj twb nrhiav tau peb lawm ces tuaj ua neem thiab, seb ho puas muaj leej twg hlub koj thiab puas muaj leej twg txhawb nqa koj na. Nej saib na, nej saib nws cev khaub ncaws na. Koj puas kam sawv rau lawv saib thiab? Yog koj kam sawv no koj sawv ib teg rau lawv saib koj cev khaub ncaws yom. Nej saib na, nej saib nws sawv, peb saib nws cev khaub ncaws yom. Nws khaub khaub hlab thiab nws txaj txaj muag na. Nej saib na, khaub hlab kawg li cas. Nej saib na, tej tiab nws ntuag tag zoo li no na. Hnav sab hauv ntxeev rau sab saud ib chim ces hnav sab saud ntxeev rau sab hauv ib chim xwb na. Ces khaub hlab tas zog na, yog tias muaj niam muaj txiv tau zoo noj tau zoo hnav no tej zaum zoo thiab na yom. Tab sis tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis tau zoo noj tsis tau zoo hnav ces kuj khaub hlab li no na. Tab sis kuj khaub hlab li no los nws yeej ntxhua du lug, nws yeej hnav tau tsis tsw ntxhiab tsis tsw phem na, tab sis mas tsuas yog kuj khaub hlab lawm xwb na, tsuas yog ntuag ntuag xwb na. Ho nej saib sab khau thiab seb, sab khau no los kuj khaub hlab kawg thiab na. Nej saib sab khau pem no yom, sab khau no, sab no rau rau na, sab no rau tuaj, ntuag tej sab li no thiab na. Ntuag ntuag li no thiab na cov phooj ywg na. Nej saib na, nws nyob qhov no na. Peb saib li no thiab muab yees yees duab li no rau nej saib xwb es. Nim no tej zaum tom ntej no peb yuav muab khaub ncaws pauv rau nws hnav lawm thiab peb yuav muab nws thaij ua neem rau nej sawv daws saib thiab na. Cov phooj ywg nej pab txhawb nqa nws thiab os. Txom nyem kawg li na yom.